Witam was Terniczycy w kolejnym Broken Info i dzisiaj mamy bardzo fajny update, dosyć wydaje mi się ważny dla nas i dla ludzi, którzy gdzieś tam walczyli o pewne zmiany tutaj ze środowiska community. Chodzi dzisiaj community update. Jeżeli oglądasz ten odcinek, to prawdopodobnie jest już po update'cie bądź kilka minut przed update'em. Wydaje mi się, że warto taki odcinek oglądać, żeby wiedzieć co jest 5 i jakie zmiany zostaną dodane w dniu dzisiejszym. Broken Ranks przygotował dla nas dosyć fajną niespodziankę, o której dzisiaj wam ją opowiem. A ty widzu, jeżeli jesteś nowy, zostaw oczywiście subskrypcję na moim kanale, no i łapkę w górę, jeżeli odcinek po oglądnięciu ci się spodoba. Lecimy! Witajcie Terniki i Terniczycy. Wielkimi krokami zbliża się kolejna aktualizacja i to nie byle jaka. Głównym jej celem jest możliwie znaczące poprawienie wygody z grania i doświadczenia Broken Ranks. Skupiliśmy się więc wokół waszych sugestii w tym temacie, waszych czyli naszych. Już 9 września otrzymacie niemal 60 usprawnień funkcjonalności, które poprawią jakość waszej gry na różnych jej obszarach. Z tego co wyczytałem i wynalazłem, nie tylko funkcjonalność, ale i czas, który poświęcamy na to, żeby grać w Broken Ranks, więc wydaje mi się, że jest to spoko. Za główny cel obraliśmy sobie rozwiązanie kilku bardziej skomplikowanych do wdrożenia problemów, kierując się waszymi głosami. Skupiliśmy się na funkcjonalnościach, które są dla was istotne. Widzimy oczywiście więcej potencjalnych obszarów, które możemy i będziemy usprawniać. Budują one podwaliny pod przyszłe optymalizacje MMORPG. To dla was niekończąca się droga pełna przygód, a dla nas ciągły proces usprawniania waszej ulubionej gry. Dobra. Wylizane, lecimy do konkretu. W ramach aktualizacji usprawniamy sposób przenoszenia sprzętu i przedmiotów. Zwracaliście uwagę, że przeciąganie wielu różnych przedmiotów do innego okna i przeszukiwanie zakładek ekwipunku jest męczące i niewygodne. Zdecydowaliśmy się wprowadzić zmiany, które ten proces znacząco przyspieszą i ułatwią. To jest bardzo ważne, bo to nieraz mnie doprowadzało do szału. Odpowiedni sprzęt i przedmiot będzie można przenieść do sąsiadującego okna poprzez kliknięcie na niego prawego przycisku myszki. Pojawi się skrót klawiszowy do przenoszenia całego stosu przedmiotów, pomijając okno z wyborem ilości. W depozycie otwarta zakładka ekwipunku nie będzie się już cofać do pierwszej strony, jeśli gracz kliknie inny depozyt. To też było porąbane. W zakładkach sklepowych nie będzie już trzeba przeciągać konkretnych przedmiotów, takich jak manamer czy inhibitor z plecaka na dedykowany slot. Stanie się to automatycznie. Będzie też opcja, by taki przedmiot dokupić. Oznacza to, że nie będziecie musieli już cofać się do zakładki kupna, by uzupełnić braki, bądź zapierdzielać do depozytu po gold, który macie wystawiony na rynku. Czyli golda sobie od razu bierzecie. Fajnie jeszcze jakby to było połączone od razu z rynkiem. Jak macie wrzucone pieniądze, to by też wiele ułatwiło, ale zobaczymy. I jeszcze informacje z ostatniej chwili na samym końcu odcinka, pod koniec odcinka, będzie jeszcze takie info, że tak powiem, spod stołu. Tak to będzie wyglądać, czyli tutaj możemy sobie automatycznie zakupić, zaznaczamy tylko co chcemy użyć, jeżeli to mamy w ekwipunku, a nie, że musimy to przeciągać. Spoko sprawa. Chyba flaszki trzeba będzie przeciągnąć jedynie. Git. To jest spoko, to mi się podoba. Dobra, idziemy dalej. Kolejną rzeczą, którą często przewijała się w waszych sugestiach, to kwestia ładowania ekwipunku. Gruntownie przebudowaliśmy tą mechanikę. W nowym systemie rezygnujemy z wartości procentowej na rzecz zwiększenia ładunków. Każda esencja będzie dodawała określoną ich ilość zależną od rangi, czyli żeby naładować sprzęt z niższą rangą trzeba będzie dać mniej esencji niż w przypadku sprzętu z wyższą. Ale tak było chyba do tej pory, jak dobrze pamiętam. Więc git. Tutaj się za bardzo nic nie zmieni. Pytanie, jak to będzie, ile będzie dawała jedna esencja takich ładunków. Gdzie w tym wszystkim inhibitory? Otóż zwiększą one ilość ładunków dodawanych naraz oraz pozwolą przekroczyć maksymalny próg, do którego można naładować sprzęt bez nich. Innymi słowy, będziecie mogli naładować swój ekwipunek nawet na rok do przodu. I teraz już wam powiem, że to mi się nie podoba. Zapytasz mnie, Hitman, dlaczego? Dlatego, że jeżeli z ludźmi jest tak, że jeżeli mają jakiś wyrobiony schemat i wiedzą kiedy, jak, ile mniej więcej potrzebują mieć esek, żeby się całkowicie naładować i tak dalej, to jest spoko. I wydaje mi się, że dawanie wolnej ręki, jeżeli chodzi o ładowanie EQ, nie jest do końca dobre, bo przez to, że wejdą nowe liczby, nowe wartości
esencji i ładunków sprzętu, nie będzie sobie człowiek w stanie wyliczyć, ile tak naprawdę tych ładunków potrzebuje, żeby mieć każdy sprzęt naładowany porówno. Wydaje mi się, że to przysporzy więcej problemów jak pozytywnych rzeczy, więc na to tak spod byka patrzę, że tak powiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i mamy pozostała ilość ładunków, pobrane esencje 5, dodane ładunki 3000. Czyli jeden ładunek to jest jedna runda, można przypuszczać. Okej. A to nie wyjdzie na jedno? Trzeba będzie to przetestować, ale wydaje mi się, że to bardziej utrudni, jak ułatwi sprawę. No nie wiem, zobaczymy. Ładowanie ekwipunku nie jest do końca dobre. Tym bardziej, że są ludzie, którzy potrzebują esek na kryształ, na Draugula czy na Tarula, na inne jeszcze rzeczy, na przykład na odłamkowanie i tak dalej. Jest to takie... Zobaczymy. Następne rozwiązanie w aktualizacji to resetowanie statystyk i umiejętności. Pisaliście o potrzebie trybu edycji, w którym moglibyście swobodnie rozdać punkty bez obaw o pomyłkę. Zdecydowaliśmy się znacząco uprzyjemnić ten proces, tworząc właśnie taki tryb. Będziecie mogli dowolnie zmieniać rozłożenie punktu statystyk oraz umiejętności bez żadnych konsekwencji, ponieważ opłata zostanie pobrana dopiero w momencie zaakceptowania stworzonego buildu. Dodatkowo reset nie będzie już gracza rozbierał z całego ekwipunku, ani resetował wszystkich taktyk. Stanie się to tylko ze sprzętem i umiejętnościami, do których gracz utracił dostęp w wyniku zmiany buildu. I to jest spoko. To mi się podoba, że jest zatwierdź i dopiero wtedy, czyli najpierw sobie zmieniacie, prawdopodobnie będzie to można robić w trakcie i będziesz sobie mógł zobaczyć wtedy, ile to ci da, jak ci się zmienią statystyki i tak dalej. I dopiero po zatwierdzeniu to przejdzie, więc wydaje mi się, że jest spoko, fajne ułatwienie, szapoba. W ramach aktualizacji oddamy wam do dyspozycji funkcjonalności dotyczące niedostępne w trakcie walki. Tym samym podczas potyczek będziecie mieć wgląd do okienka targowiska, znajomych, poczty, rankingów i gildii. I to jest fajne. Będzie trochę rozpraszało, ale sam gdzieś tam w pewnych momentach swojej gry stwierdzałem, że jednak fajnie było móc sobie to odpalić, bo trzeba było coś tam zrobić, więc też git. Mówiąc o patologicznie, będziecie mogli sobie przeglądać sklep i tak dalej podczas walki, czyli tam gdzie się bijecie już w oknie walki. Z większych zmian, ale już nie ingerujących nieco w gameplay, zdecydowaliśmy się na wyeliminowanie dwóch mankamentów z walki PvE. I to jest spoko, bo nieraz się każdy z nas się na tym złapał pewnie, przede wszystkim z biernymi. Pierwszym z nich jest utrata potencjalnych nagród w sytuacji jednoczesnej śmierci naszych oraz przeciwnika. Najczęściej jest to spowodowane biernymi. U magów ognia jest to najczęściej podpała i podpała na nas. Często można było to na V2 zaobserwować. Rozumiemy, że takie sytuacje mogły w was wzbudzać poczucie niesprawiedliwości, zwłaszcza przy konfrontacji z bossami i pozostawiać w waszej duszy jedynie smutek i gorycz porażki. Po aktualizacji nie będzie już takich sytuacji. Jeśli w ostatniej rundzie przeciwnik oraz gracz mają na sobie efekt zadający obrażenia bierne, to zadziała on tylko w przypadku moba. Czyli jeżeli my mielibyśmy zginąć i mob, to na niego zadziała, a my ustoimy. Analogicznie będzie w przypadku tarcz zadających obrażenia. Co więcej, jeśli w walce pozostanie sam zwierzak, to jego ataki oraz efekty bierne przeciwnika zostaną anulowane, czyli nie będzie już sytuacji, w których pupil zrobił wam na złość i zabija bossa. Adrianek zajebał mi tyle bossów, że to jest mała bania. Drugim elementem jest ilość animacji zmęczenia i to też jest spoko. Zdecydowaliśmy się ją znacząco zredukować, pozostawiając jeden ukłon na każdy rodzaj ataku. Przykładowo, użycie pojedynczego ataku dystansowego, czyli kulki ognia bądź iskry. Jak dam 5 kulek, nie wiem, dajmy na to starczy mi na jedną, to walnę jedną kulkę, a całą resztę łącznie z teldami będzie tylko jedna animacja i cała reszta, animacja ukłonu oczywiście, a cała reszta zostanie już pominięta. Znacznie to przyspieszy, aczkolwiek no wiadomo, że dobry gracz potrafi sobie to w głowie gdzieś tam obliczyć i no mało widzi tych kłócań, tak? Więc to jest tak bardziej chyba dla osób początkujących. Zaś użycie zarówno pojedynczego, jak i obszarowego ataku dystansowego, np. deszczu ognia i iskier ograniczy nam animację do 2. Oznacza to, że no to wtedy byśmy mieli kucnięcie z deszczu ognia i kucnięcie z iskry, a cała reszta by przeszła bez animacji. W aktualizacji wdrażamy jeszcze szereg innych rozwiązań, które również wpłyną pozytywnie na komfort gry. Oto kilka z nich. I to jest spoko. Dodamy ikonę informującą o tym, że nasz plecak niedługo się zapełni. Spoczko.
Zabezpieczymy instancje Sidragi i Tarula, by nie można było do nich wejść w mniej osób niż konieczne. Spoko, wydaje mi się, że ktoś tam gdzieś tam wyskoczył pewnie po bawki. A reszta weszła i jest lipa. To spoko, w sumie i tak tam trzeba iść w 5. Uzupełnimy licznik zdobytych sprzętów z przeciwnika w osiągnięciach Osety, synergetyki, drify, epiki. Sprawimy, że w garnizonie pojawi się sprzedawca. W końcu, widzowie, doczekaliśmy się. Sprzedawcy w garnizonie, Kowala w garnizonie. W końcu to mamy, bo tak naprawdę no, był on gdzieś tam potrzebny, bo ten garnizon jest takim łącznikiem Berlina z Kemenek, a jednak no trzeba było latać albo tu, a w gildiach jest jeszcze o tyle problem, że zanim będzie teleport do Berlina, no to trochę trzeba pobudować tego teleportu, więc jest spoko, wydaje mi się. I przy okazji dodamy schodki w Bayern, usuniemy wóz na zamarzniętym jeziorze. Co z tym wozem? To nie wiem, o co z nim chodzi. Ja nie widziałem nigdzie wozu na zamarzniętym, ale przejdę się, zobaczę. I teraz infografiki. Tak jak widzicie, na każdym bossie będziecie mieli, ile zdobyliście z niego epików, sprzętów rzadkich, sprzętów setowych, zdobytych synergetyków i zdobytych driftów. Jest to fajne, będę mógł sobie to też wypisywać na streamie. Tu macie te schodki, które tutaj tak ludzie prosili, bo tu trzeba było tak przejść tutaj i albo się przepierdzielić tutaj, albo co najgorsze tutaj. Spoko. Tu macie garnizon, gdzie będzie stał sprzedawca, on będzie stał teraz koło wieży. Trochę za daleko, dałbym go bardziej tutaj, bo jednak trzeba będzie tutaj latać, a tu trzeba to ominąć, ale dobra, już nie będę ten. No i tu macie okienko przeglądania targowiska w grze, w walce. Ponadto wprowadzimy też szereg pomniejszych poprawek do niektórych instancji. Ich głównym celem jest przede wszystkim poprawa komfortu. Zmiany te uwzględniają takie aspekty jak zmiana miejsca, w których się ląduje po wyjściu lub śmierci. Na przykład nie będzie już trzeba przebiegać kilkoma, by wrócić na duszki. Tego nie doczytałem. Dobra, farmimy duszki, widzowie. Robię stream dzisiaj, jeżeli to dzisiaj wejdzie, robię stream z farmienia duszków. I drobne poprawki w AI, ułożeniu mobów czy mechanikach. I jeszcze na koniec dobra wiadomość dla osób grających na serwerze Talia i Pawar. Już w tej aktualizacji wprowadzimy możliwość transferu postaci z Talii na Wyvern i Pawaru na Narvar. Z Talii na Wyvern i z Pawaru na Naravar. Oczywiście pełna lista zmian będzie dostępna w changelogu, nie zapomnijcie do niego sięgnąć, gdy tylko pojawi się. Do zobaczenia na szlaku. I dla tych, co dotrwali do końca, info niepotwierdzone, ale bardzo prawdopodobne. Nie mogę powiedzieć skąd. Prawdopodobnie Aqua zostanie zmieniona, zostanie usunięte RNG z niej, więc laski z Aquy będą od razu lecieć z no te laski, które zbieracie na początku, żeby otworzyć sobie przejście, będzie 100%, czyli bijecie danego mobka, laska leci. Zostanie naprawiony dialog z kupnem Imperiału, że już nie trzeba będzie klikać 500 000 razy. I mobki, w momencie, w którym bijecie Tarula i zbijecie 2 mobki, które miały być zbite, nie powinny już wracać. 2, 3, 4. Także do przetestowania. Dziękuję wam oczywiście bardzo serdecznie, że jesteście ze mną. Jeżeli ten odcinek ci się spodobał, wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Tu gdzieś wyświetla się informacja o streamie, o Twitchu, więc zapraszam was na Twitcha. Życzę oczywiście dropa i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć. Yo!